इनके thago जों तो ताबुक दुकानों फाइका निनी माने जे नगो नांगमानी तामो ना साबान कायने तामो दे बिस्किट haino haitai baisa lamsogo ani tini ni o katal blogo tini ang phaisok paikha kaisa jagao omo adivasi colony jago engkai norok jara ani blog rok nainai segango video nukhna ang kaisa video khaimani 72 borsor ni thago icecream phalo mani actually ang tini bini nogo phaisok paikha bo bahai tong kisa खबर नाना हनी फाइमानी इनके फायदे जों किसा कक साइना लायानो बिनि नक हुग्रक बाहाय किसा नायनाय लायनाय अंखा बिनि नक जों बिनि नक फाय सफायखा इनके अ थागुबाय कक थाइसे थाइनै साइनाय लायनाय इनके बाहाय दं थागु तो खता को है न तो हालिमिया थांगा मायाबा Tini Teisa kaya. Mia moyalo thanga na icecream phalnai nei. Engke busurok mia mangkhasla. Ora ni 300 rok mangkhata 300 300. Sapongoi phungai ongkhoroi sarik jora oise 300. Man ko malik bai bag lai de 300 man. Malik bai bag lai 300. Engke 600 taka income ongkhana. Jono half. Engke phungai ni mairok sa khna bole. Tini de Mia ni mai ka sa rok sak inside haino engke tamamu songi mai cha khasla tini phantok berma butai na to ke nogo tamo tong mairwng rok tong nale mairwng mukhitung rok le kisa su tong kona le pacha song pacha tini mia je tu mani mia koi kg paiti ka mia ekbo 2 kg pacha ke sala kisa naman tong hini pacha sang da ri ka ke tini pacha ta sari ko ti phaki ngai ta nge tini to offshore na ble na offshore hungka ani kaisa kam khaide ri mano thangi je mano ha mano hungka himdi ke ri kande जों bazaro thanglai nei tabuk do thago okay guys bayro ang thago samani je ani kaisa kam bazaro hati khaijangnai omono kisa khaina mani actually ani kunu kam koroi ang tabuk bini bagoino bazaro thangwi kisa mairwng rok thok rok dail rok jaman painai bono no rohornai phiang bono kok sayakho ang bono sakaja omo ani hini tini offshore ba icecream phalnan thanglia ke ani kam kisa khairi dini janga actually ang bono tini surprise nai haisi do ke puila mairwng 5 kg ri bag ro iko bag direct bag phan dai ma iko thagono tei ang tabuk khaijak bisrang monjoni iko pothors mart chino khaijak oro norokni nokni je nangmani manui chajaknai holjaknai mane jottono manai bekari ni manai bu manai thok dal saban cold drink bu manai 5 kg mairwng kha dal ready 500 o iko mug dal hingke busuk ga dal kesak ke busuk kesak ready 500 di 500 halud di haldi tama na kama masuguri setei ha setei ha paket kaisa de hinke o thok botol kaisa oroni dokanni malik dara chono bini bakhakti kaisa free rekha tangai himba ang odara no saka je ang block khayo chini borok chugyarang no kisa misa jaman chuba hwnwi saimani bobo
Belaino appreciate rekha no ke bini bukhakte thok kaisa free rekha o darano belai no hambai tai khangke tai kunu na nang ha mui to khainai di mui to khainai tai mungsa suk de nang no to nai gena wan sugi nai lege na tai kunu da thok rok to dong fuljangnai thok rok bukhnai rogo ke kaisa re hair oil ko naigra thak baza omor ke naigra thong ei amohai rok kon chawo omor ok fulo na le ei amo kaisa re okay ke sung tabo hisab khainai tamo to ko kaisa ke tikhai amu de busung kha Dahil 500 pari. dail 500 okay Kok kaisa tongo 79. 79 Rani free. biscuit Marigold 40. 40 Sapan duita. saban kaine 26 kaisa. Masla 35 paisa. mosuguri 20 paisa. ke thok thunu de amo thok ke actually chini o market darani dogani free rekha free mangkha bobo amohai samungno sajagai chuno support khaikya Kothor Smart Bisramganj Laglama Hatini 4 number stall ro bajemal dogan odara Borok Belaino Khao norok ni nangmani jotto manai o dogano norok mani mano kobun jaga mainya phano jotto mani norok o dogano mani mano so hingke taita mono wansugui tong norok chini o darani dogano phai norok mani paifai mano belai hambai chini hati khaimani hijab rong khangka dara busung khachini 304 ato ongkai hingke hati khaimani je rang rok tongmani chung oro ruinai o dogani chung lamra laikha hingke chung tabuk mangso dogano phaiga tabuk mangso kisana lainai chini last bazar Hingke finally hati khaima yak ola ang thagono sairikha asuk jeng hati khaimani omo ani bagiya nini bagi se nei hingke bo belai khena khatung jakha hingke isa naileyana thok botol kaisa omo chini dogani owner dogan malik chuno free rwmani odara belaino hambaya par bonawa biscuit kaisa phaikya dal sutui moso ya mota mo doina gura iya mo moso saban na ketai kaisa bekhnai ni thok nair kira ketai omo hingkai tok bahan ha tok bahan tai mairwng jeng ang gobang naimaliya ani agu rang komni bagai 5 kg nakha thagoni bagai angka nale thago solidrop khana to nung taisa moyala thangnai nala angke Ge thago tini bahai nangjakha aw ini kisa ha ongkan no chupa mobai ha te kisa bukha santi ma tong baka sandi baka na ako kuno wanana kerei hingke paithago oko kaisano sanai ani o kisisa chubamani manai chini o thago belai kheno khasarang jakha hingke ani kaisa koimo ani video naitongnai joto takuk tei bukuk sungno please ani channel no support khaidi gobang khai teibo share khaidi ang bwskango teibo mo hai mangpili rok mangkha ang jate subai mannai tei
Please ani channel na support khaidi, subscribe khaidi, comment khaidi, belai khena hambai.